Channel langsung ke kanal Jongai Tahu Rewu Sono Oltre Entertainment YouTube channel thamna ta title mo mo bujino ta channel mo hai khas layo tidini total video wo khoroksa kini tirpurani borei khoroksa bo Bangalore samungkhane naithango phiaba bo thikno samungkhane jani hinai thangka phiaba bo thang sogika Bangalore pura hor 8 o 4 din romoi hor 8 o thang sogika hor 8 o thang sogiyei khoroksa bini dara hinai Facebook tui borok sini laijak tei borok X rok khailajak tei afro hingka hinkhe number rok no hajak phiaba bo thang sogayano hinui bo wasugoi tongmani sauswkakno phiaba kisa gari jam rokni bagui thang sogoliya tei afro hingka hinkhe tamo wngkha bo kebono sinima kwrui tei kebono dol bo kwrui aboni bagui bo yang letana wngoi bo bini Facebook ni dol no bo call khaiui mari wngkha bini Facebook ni dol hingkhai abo wngkha bwsakrat bwsak khoroknoi bupha bini bihi hingka hinkhe Tripura rajyo o tei bwsai hingka hinkhe Bangalore samung khlai tongo tei Tripura rajyo o income kwrwngni bagui bo samung khlaimani thangka Bangalore hingka hinkhe bini Facebook ni dol himjaknai bo call khaimani ulo o bwrui call khaimani ulo bo phaika bono nahanani bagui o chini bukhukjukno phiaba chini o bukhukjuk hingka hinkhe bo saimaya bono bwsak gwnang hinui hingka hinkhe bini room o tlang thangka bini room o tlangmani ulo tamo wngkha khoroksa chini bukhukjukno room to kaisa kaisa o no bini o bukhukjukno bo motoka bini bara o chini khoroksa chwla bwsa 2 jona ni bupha bo waino motoka tei mothomani ulo tamo haikhe bo tomung chitra tongkha tei abo haikhe bo thokekha tangwi hingka hinkhe o duty nainani 1 mas pura pakka nango duty naikhankhe manya tangwi manya room free tei room free manya hinkhe bara se ma tongnai 7,000 8,000 ri maso phiaba room free naimang no 1 mas 1 mas bini aro thangna hingkhai borok thang sahaikha nainai di takutai bukhukno bwrui rokno baksa chini borok phano maya daya sara khlaio bisas khaiui dara hinui thangmani naidi bo tamo hai khlai tonikha bini room o no tonio bobai chario bobai thao bobai chao amo haikhe no tonirikha bini bik swnamui fatar haste no phiaba nwng aro jesik fano hindi nwng yokya nwng bahai khe yoknai khoroksa chini bukhukjuk saisung tei o chwla hingka hinkhe saisung chwla borok no chaiya tei aboni bisingtwi no bono tini omo hai samung sitra khlaika hinmaliya chini o bukhukjuk nwng hingka hinkhe nyono baire khai rohokhai nwng kebo se thwinani lama nono bwtharchinai boni rajyo o aboni bagui bo hor 9 ta 10 ta no uansugui bo ongkhorliya jesa khe fano banchinani wngsuijak hinui bo bini sang no already no pura lima rikha japharui abo haikhe chini bwrui borok rok thekeo jesik fano chini borok hinui fatar hasteo nwng asawui thangdi bini asama nono asanai borok no bwtharnani nainai afro hingka hinkhe tamo khlaikha 1 mas romui chawui thuwui paiui bono duty kaisa nairikha hinkhe mangkha manui bo duty khlaikha chini o bukhukjuk duty khlaikhaimani ulo bo kaham kaino beton manui tongkha tei o khoroksa chwla bwsa gwnang bo bwsani somano no bo romphraikha soprakha abo haikhe no bo regular daily abo haikhe bo o bwrui bai loi wngui thaka o chini bukhukjuk cherai soman bo loi wngui thaka bo waino obo haikhe chini borok no fatar hasteo nosto khlaio
गाहाम फोरोंहराखै हिया हामयासि बिसि खालामनाय बाङो अबाहाय जोंनि बर' रखमखे बिसास खालाय थाङो याबा आं बर' बिसास खायजानाय बर' रक बर'खसे सित्रा खालायो दाय नस्थ' खालायो बर'खनो abon bagui no buri rok ngang je belai kino risk tamo sela tam bore jotono risk buri rok ke rom frejak mano sofrejak mano tamo jadu dang thung tamo tini borok thung tini borok no jora jora nosto khalai pairuo tei chela rok bo ama haino bothar jangnani tokthar jangnani amo sara kono upai koroi phatar hasteo tahote bohu som buji mankhang khaklayo o video rok ungha belai kino nangmani kok belai kino nongna message kaham reui tongo o video ni bisingtui norok saimandi phatar hasteo porano yakaroi samung khlainani tathangdi amo life se nosto ongrok zindagi barbat abono chong kha sinani nangnai chong phatar hasteo thangya karoi tripura rajyo mono tonggoi income khlai di lekha pora khlai di tini amono jotoni happy life tahote বহুত সব মরক বুঝি না খান থাকলে তিনি ও ভিডিও তিনি ও ভিডিও ন নরক বুঝা আছে পাইথা গরম নাই তুমি নরক মেসেজ বকা হামান না এই নরক যত বুঝি খানে আংখা খায় নরক না বেলাই বেলাই পাই পায়া হামবাই